Longkoi kaman, ngokké Rekha Doley mo amil gíkíné okkainé agot dokké bíkké kahini dung, émna érémpé lukuriya mane ami poriyal dé kapé solil dung ommang ojonna lo takkubong su érém ammé luguroné. Atora uom suda ammé, danger poisang dum da. Poisang dun light dé Bangalore bé mal dun tani. So hello Mising réngam, hodiya tokké Buruli bopé kala duné takam Mising réngam lopé kumruk sudungko silo ngok anu video sopé. So Mising réngam nolu thumbnail dém kala kintoipé silo, oko bikhoy lok nolum call record ko tanmoyeji. So silok video sé, YouTube channel kuliné ngok ajon arum ba bíro bírmang légapé aipé important ye horok logote, kulimané sin kalaye hok, sékai kémpé ngo, yané agom ko luye ba aimané agom ko luye émna luge mang. So ngo ji luye aro dém luye hokké nolu last dopé tatpit polangka hokké pak comment dém bilang. So aro dém lumílo, eikedin ngokké aipé call adung olok tolokké ajon arum lokké dekkoi hokké ngo sémpé hin doubt dung je prank call inam légang sékai bí ngom phone dunia émna hong appí dém save la letung hok, appí dok selection na kangkunam ngo, ektang ko ajjoko ko noluk légapé aiyén ém pidak so ém pila noluk légapé silo video sé mobidung jate appí dé tatdang ngom, érang kahini lokké dori ba sékai ké, néngé gípakkang émdak ba sékai ké duk kahini ko líkté émdak so appí dém mépolai ok eikedin ngokké recording aipé mobile sé bila dung. So Mising réngam video dém kamango dapé nolum sémopé agom apir ko lupopé hok jodi lugap toné lugap mané last do nolu nischoi comment dém bilangku. So Mising réngam nolu All Local Vlog sé manup kadumílo like, comment, share and subscribe pénam ajjoko hi mitpanyok. Ok deriyo mapé video sém ajjak talík polai. Édé sin aima biman na bíkké dé hin ajjoko aima nam dé hoi mane édé ako video dé aima bonai kunam dé na aima ané bíkké bana. Lurera longkoi kaman, ngokké Rekha Doley mo amil gíkíné okkainé agot dokké bíkké kahini dung, émna érémpé lukuriya mane ami poriyal dé kapé solil dung ommang ojonna lo takkubong su érém ammé luguroné. Bí YouTube lo video dém views dém par poisang ko paru na. Élé rang élé dik mokkai kostol dun édém kinbi pama. Kinbi pana mandu na. Bí atora uom suda ammé, danger poisang dum da. Poisang dun light dé Bangalore bé mal dun tani. Ngolukké kam kati ma je. Émpila ajjoko. Ngolukké pa je kam, okay. Mane ngoluk dolu sok né ngom mang hin ngom complain dak dé. Logo ngo ako okai nombor dém group ko lun na. Bíkké poisa karon. Émpila dolu sok taniye complain dak bík bikhoye no channel kan tani ajjoko luyir topén. Kapé érémpé aimang pé ammém luné tani dém émna na. Émpila appí dém ei sékai mo aidak aimang émgumang channel ko dung émyé mílo émna masula. Luyir ko lukiro bo na. MP Roaster démpak leng ngo luyir ko luka bí ngom reply kumang. Supak aipé aila dung oroké buluk channel ong kílí delete til dulang mane roast video moné kílí dé. Delete lang émna émpé marak bon. Ma bulum lubidung delete mang émmang. Okai YouTube lokké rule ko dura. No kapin video ngom lukpanaman, kapin agomém lukpanaman bulu review tadang man bí misip lul kapin. Oke comment bin kílí rokké hin okai rak. Comment bin kílí ré je ainé aimané agom ko lugom sin aidak bíro ekdom dhulai koribo lage émna vitamin na durang mala. Bulukké sin mane gíté menda. Kapéné bolo sék comment ém aipé birun ba sék aipé biman bul kangap da. De émpé channel delete mampé. No nok video ainém líkdune aimaném líkdune bul kinap kinap da. Émpila ainé content ko bilang akul lédupé channel delete kang. Subscribe té ku émna kumdung émna émpé kumdak kumal tani. Émpé ajjak kinpo parak channel lok bikhoye na. Ngol porima na boja ko, émdaggom ngol training ém langabla létang na. Ngol bulukké pé mema na, silo ekdom views ko lage, subscribe ko lage, ngol bottan tani pipam na mema ngolu na. Aso aso kinko suli dang ngolu. Hekumam no ngolukké dek ko contact dak. Neng ko dukkang nute émdak sékai ké rang kahini ko, ukumé mopin na mang opando nang poisa pa mang okode mi bilara nei. Poisang ko pamé sékai mo hai ludang na. Émpé aho ba moi sém tokal dung. Dei. Ako roast né kílí dé bul sékai maida kai mang émge sékai keralo bí alo alo keji re bila mang pé. Émpila channel ém kulimé roast video bonai yong mane ainé aimang agomém lupara. Dei. Channel ém kulimílo dolulok jikunu ain ager ko gerpé émna pasu Assamese tani dekko kinam kabirung okkairung hospital gíborung émna bulu líkbirang ma. Édémpin amin ko lapénam. Émínpé roast gela sékkai ké érang kahini lubila lab kama. Ei bro. Mane, émpé na doying na. Ngokké channel dung kama biman na. Anno kulita malo konno idungo pé émnam dém bana. Itu dé. Kabiru na, kabiru na. Apa entaga no yamné lama daji émna na. Ngo yamném latak bo. Ngosin amiké omé bírmok labil letak ei. Mudi tatpoto ko ngo agom jén jin mos mane nokké dém mane success latak mane. Doi dé mai kapai kapai kupak don bila kabote ni. Émbila aira ngai édémpé upang no modok kediko arai pé lubo sugek to bohut dhonnobad émko bilang na. Ma lula rak barungo édém pami kampé badori sama. Nam ino comedy type lok mane prank call kika pam ta émbila kabote man bostu dé na. Édém bulu miyong. Édém yam buji to bon na maro no édémpé. Botte ané bong émnam dém cutting to bon na mane dé. Botte mane boyok dok loi mane igu to mang. Ajon arum loi okkai gom ngom lubilang, édém bulu miyok ngo hoi. Sékai ngom roast dak gom ngo bím lurop lo lumap larak dé. Kintu ngo luglui mana. Bul mérang marang okké vlog video, ngono vlog video bonai to gomdang na. Ele kolo nok agom goin talle dang malang ai tanié na. Hei, aira, édém okké mani da. Call ki kato gamna bí okko mien émnam goin talle dak. Oluké vlog mé prank call ka mien lo apu dai man thumbnail lo kalo penna kalo ye nai. Édém pé na, ngokké hin baru bojek imar 1 bosor ko sine imara na. Ngokké so monetize ipol letak, odokké jodi ngo 10,000 ko subscribe amíl ajjak sesta ngo, ngo su mane diglík kan mara tu. Émpi ajjak toya pol duna ngo. Ako akel lurang mane controversy video lugyong émdak. Lungma amíl views é ama sé ngo duk kosto longo gurung. Aruk lo video mo gurung ore bol views é ama. Baru eku nai, ngokké baru tini optang gitu pé baru 200 uporot mane poisa do bon na channel né subscribe na. No. Mane jon kopi uti da gamnam dan pida mane ngokké na. Ame petu ajon ko lagi dak ngo agot do ngokké sulo pé ekjon ko tatkimang silo pé channel lok bikhoye kapap setting don ba kapi pé nam mande. Odokké boje koi narai pé luyo bongka buro ngosin mane bostut agero ko dun na odokké ngok channel lok bikhoyong ko nom lute boi mane remong ngo. Au. Video luk don. Ngo édémpé prank call odokké short video édémpé edit gel upload dak bon na. O kami copy video luk yok dé 2025 sok ekdom rule ebo. Iya. Monetize sila ma ino sékkai video download gel upload yo. Lupak likte bo pana nok okkai ngok channel sok bikhoy koi mane. Editing 5G odokké, ajon arum apmé mane aya bib lagirak. Nei, no ngoluk mane Mising awang, okolo sin geru sumang, bahut kostor mane dogela YouTube channel ko kuli lui ragai. Sékai poisa kan tani itu YouTube channel dé okkon kinmangai mane poisa kan awang mang na. Émpin no ngoluk émpin mane kosto dokin tani YouTube lo mane asin menam ko, raije lo pé social media lo lengkan nui ragai. Ain ager ko gerdung ba ain agom ko luluirak yok legang oro kapeng aya bito pen émna ngol mebirak bo na channel kuling takam émna. Kamu petu ngom éddík support dak je édému pe ngok ajon arum ngom support nerem pang mane apeng support bib lagi émna medik birak bo na. Thank you dé kai émpé mulo na. Dé kai ngo bahir sé dun na lokké gísang ye kun no ngo lo ye kun na edin na dé kai. Aida, aida.